Imbida ti grupo ti kailian abibak Barcelona ti kultura ken tradisyon ti igorot. Baban iti sala ngayon parang da iti panagrambak iti 128th Philippine Independence Day sa Jay, Espanya. Daytoy ti report. Dagkal aragsak para iti grupo ti kailian abibak Barcelona. Iti panagkipasada iti panagrambak iti 128th anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas. Ngayon obserbaran ti Filipino community iti Barcelona, Spain. Sigun iti presidente ti grupo ani Glenn Palangdanya Muyam, doble ragsak lang ti panagbalinda nga opening presenter iti Filipino traditional dances. Iti selebrasyon ana angay iti Barcelona Arc de Triomphe. Ti pamoso a landmark iti Barcelona ket napateg nang runa ta mangisimsimbolo daytoy iti panagrangay, kinalukat ken modernidad imbes a baligi iti militar. Ang BIBAC organization dito sa Barcelona ay nakikisa sa 128 taon araw ng kasarinlan. At kami po ay masaya at naipakita namin muli ang traditional igorot na sayaw. Nagkaykaysa ti agrup 20,000 apimasat iti aktibidad nga indolon met ti Philippine Consulate General in Barcelona kadwa dagiti Filipino community. Para kiniyamuyam nakalalagip met lang ti presentasyon da iti okasyon nang runa ta isuda ket obserbaran dagiti historian ken anthropologist manipod University of Barcelona. Amang isaysayangkat iti panagadal kadagiti igorot. Daytoy ket may konektar met iti preliminary reparation process amang rugi inton July 18 iti agdama atawan. Kat daytoy kat regarding the misconception kanya tayo nga igorots nga naibagak ngamin nga the best reparation process nga maited ti Spain ti kanya tayo nga igorot kat to correct the history. Kat daytoy kat in connection daytoy jay human zoo exhibition nga nangyari ijay Madrid iti 1887. Addang at tututukan met ni Yamuyam. Kat sapay kuma tada ito'y long-term process kat subaybayan nyo amin hingga na lepas na. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang taga-Cordillera, at mabuhay ang BIBAC Barcelona. Laglagi pantay nga awan resat, uray kaano man, uray sa dino man, datayo ket Pinoy.